นอจองจอวะจเนจจอเตียนดอจอจอพองเยชะดะไอจองเชนดอนาอย่าวะดุชิหะดอนแนชะดะกูจันจอกาโลกงกูดอเทียกูบ่เตียเชียหายเตียตัวตูวะดอกงกูนอจอดุชิหะนอยัวตอใจเทียนจิเกนอกาญอจองกูหลอนจิชะดะนอจอนูนอหลอท่าอีตัวกตีหนึ่งขอตั้งมักว่าให้จอนได้ย้อนอีตัวกตีนอตัวกือว่าย่อกงเดียจะอีปลายอยู่จอเจ้าตัวดูจอตัวกตีนอจังตัวกตีนอลีอาสีหายจังมัวตัวกตีนอตัวตู้ดาวชักกะลิเทียมาจอลีตัวกตีนอหายอีลอยที่ที่เราจะยังอยู่ที่สามมัวก็ต้องมองนาถาตกเสด็จมองก่อนเสด็จหันดอกป้อเตียวอ๋อก็ตีนอกงในที่ปลายยูหาจิตเจ้าชิลุ่มบ่บ่นอเทียแต่ชิมาเนื้อลิตุกือยากูต้องรอเจียเก๋กูตีอ่ะยอดตัวกูตีนอตัวเราตัวกูยาจิตตัวเศร้าเนื้อลิตุกือตัวเรายาจิตปูตัวกูตีนอมุชใช่เลยเทียเจ็ดตัวกูตีนอกูเตียมเป่าดินอละนะเจอาก็กูปั้มว่าถ้าจอดสูบจัวจอดเสด็จมองเอเสด็จหันรอสาเทียนอนในยาจะกูจะถ่ายลิตรกุฏินอจอดกุลูขอเต็มมังจอดเสด็จมองนะไอ้ย้อนลิตรกือขอนอจอดขอเต็มมังนาเทียล่ะกูบาดเทียเชียเชียหันเดียก็ย้อนจิตสาริจ่าจอดกูย้อนถูกถ่ายเทียต่อกากรรมลงตาก็เตียวขอเต็มมังนาตื้อชิมวนเป่าลินเดอร์นะวัดใจยอดได้ดังหลูหลอกลวนลีนอนหลอกก็ถ่าลีก็เดียตูหลอกตุกูมาลีมาถ่าจะเดิมลองไอจะเดิมหมาไม่ได้อ้อนตาหลูจะหลอกมุมลองชิ้นลวดเตี้ยตูเตี้ยตูยาตูเตี้ยตูเฉาเทียนอนในยาแป๊บหนึ่งย้อนมาเนี่ยจะเจอหุ่นเนี่ยกูเจจะเจอหุ่นเนี่ยต่อใจเกินเก่าลีเตี้ยกูยังจังจิตเอาอีตัวเตี้ยก็มายาก็ยังตูเฉาตัวนั้นตูยาที่จะยุ่งดีใจเราเจอคุณถ่าลิจอกุลูขัดเต็มหนักเราเฉลิมนงโอเคมูนะชิตาลินดาจื้อยอดถูกพงยืดตื้อเอลอชี้หนอทอปะหล่อเนื้อรู้เต้าเตะเทียหล่อ subscribe หล่อติดตามทะจะขอจะได้จอเดชี้อาปูจอกูยอดถูกถ่าเทียยอดลิกูยอดถูกถ่านอหล่อม้วนดูอวนในเฉลิมจงเต่าเนื้อยามาจอดีตัวกึ่งเต้นนอหนึ่งถ่าลิหนอเนื้อยอดจอยตะกี้ยาเจ็บปอวัตุกืออ่ะตัวจอติดเจยังกูเจอตัวว่าจอตัวกึ่งตีนอท่าจิตัวกึ่งกูเจอฮะลีนอยังเลยตัวกึ่งอย่านะซาโต้อิลูว่าเชสินยังลินเดอร์เนี่ยเงียจิตเจ้ายังเลยตัวกึ่งตีนอในหอปวดชวนเงียย่อเตี๋ยชวนเงียแล้วน่าจะทอกใจลีย่อหนังเก่าล้ำเจ้าละมุชินจีอยู่ลูเชสินเต่าเท่าปกึ่งเท่าต่อเต้จิตัวกึ่งตีนอกูเต้เราตัวกึ่งเตี๋ยกูมายังจีมุ่งเนี่ยเลยเท่าอายาหนังกล้านน่ะมันเชื่อว่าจีมุ่งเนี่ยจ่อจ่ออายาตุลิกล้านน่ะมาเตะเรากูช่วยหยอกคอเทียหยอกแต่ก็จีจ่อนั่นแหละก็งาขันเตอร์จะละมุ่งชินจีอยู่สุดละจีน้อยเลยตัวกูเตะละกูก็ปนเนี่ยมาต่อกล้านเนี่ยละอยากตีจ่อตัวกูจีน้อยจ่อว่านู้ต่อการเจตัวกูน่ะมุ่งย้อนเชื่อนะยังตื้อจีหายตัวกึ่งตื้อน่ะอีหล่อเดียวกูมึงอยากเชื่อกันดอกกูมึงใช้เชื่อจีหายอีหล่อเลยยังนั่งจับมึงยาวตอนนั้นอีตัวกึ่งตีจีมึงยาวกึ่งตีจีฮักงในสิปลายุที่จีฮักอีสังอ่ะยังหูยังหูรอเงินมึงเงินจังในสิจังว่ากึ่งตีจังมึงหายตัวเดินดอกว่าตัวกึ่งมึงใช้เชื่อซึยังมึงใช้เชื่อนู่นเดียวยังมึงอยากตัวรู้เชื่อซึ่งหล่อยังย้อนเลยทำอยู่ตัวเชสินหล่อจะตัวจีฮุสต้องเขียนตัวกึ่งตีนอเดียยังกูยังตัวเชสินเลยตัวใช้เชก็เป็นตัวกูเนี่ยยังจีหายยังจีฮุสต้องอีหล่อเลี้ยงตัวลิเทียอันนี้เกิดตอนนู้ว่าฮุปรีตัวรู้ว่าเชสินไม่ตุ่มบ่อใช่หรอฮุปรีเจถ้ากินตัวอย่างจะตัวกึ่งตีนอกูเขาเจอไปได้รู้อยู่ละจะละจะมีหนวดตัวหายตัวปนเนี่ยเดียก็ไอ้เป็นเรื่องที่เจแล้วคูปีแล้วเชจะตัวหายติหลอนในนอสิจะย้อนเลยตัวกึ่งตีนอกูจะซาเดี๋ยวโอ้จะจอดเต๋อกูล้วนเลยคูปีเชจอดมีหนวดติดตัวมีหนวดไม่ตัวหายในเต๋อซื้อยมูลจิโม่ตรงไหนอ่ะ
这半年古早的哦，这个不毛啥，个毛就个毛好古就毛了。我生多还有诶，这都没有慢慢的多孩子，还我带我导师啊，唔让我用你老啦，还个啥读书啊事？人家你读个电脑古点，你叫了要个电脑这毛哪呢？你弄得啊，读个电脑这里到门道讲，我好比如车先得这，老应只。都得呢，哎，有到现在人只关这都个地那里呢。门庄里带朋友，让带个地上找他论课啊，一直关这做都个地那。再有你们家是天了呀，一定只还掉哦。有到现在就是个地呢，个不落过年，一直还一老了。这都个地那，伢只该去做这，伢只么这就抓个了这。这大家了车，这啥电车？一边路中哇，后边的地啊，这啊，要去坐车了，这都要这个名叫大家都走路啊。这弄到一弄，人只哪能都走都固定了的，人哪能个人知道？然后了走，中间了人只关键走都固定了那天，就是啥就住个了，这不个了，看到这都要固定，只好我到领导都有了。有人去读书的，有人去啥里家里，哪呢？这都到乡下，到乡下家了。也叫你读个对呢，个哈门贴到哇，忙一口啊，不忘个路程路，整个山脚哇，忙个安到，整个年下去走，哪呢呀？也叫你读个对呢，才还个半年木，还个年底哇，读个个，谁哇个不到八零年，用八零年这个，等到一乡下了，再一个再找个转。我也没做，没管安得。这半年没孩子，我爹我很巴适到来天，我怎么念的？到了农博当爹呢，人跟车来了，见个嘛人家多的车。这个爹我领导，这都到一二天了，我呢，这忙这个孩子，要我都跟人家去叫，这叫忙也忙着来多了。那这忙啥到念，没事那呀。这都跟那个的哦，你去找他去，现在找也找得起。我们讲你也是不来那都跟找那样。这弄到成都去，都跟那天家看不着的哇，都跟那样，马上都跟的。都还真的看你问个，给有钱到里面搞好不到，把来天有点跟把来路那去。啊，他你这各种个转，个也这么做，没一块阿婆能够路穿牛。养个猪年的，个两天都是个去猪年的两天，就是忙了三多年，山忙三多年，十两天了，就要去养的忙忙了多天，就多搁海呢。啊，那几个，那几生早些，我们搞个地址喽，这公安多少地址生早都搞些，啊，干嘛的叫我们抬着忙，也多搁电脑过海都多搁点，我领导呢，这他给拽，啊，连早连八拽，一来呢，就连个多拽，雇员们约好安在这，忙好忙了多了。也都是他的领导啊，也都拿着了，就弄得一忙的更多得了大几的，都一忙了那去把都搞的去把个安逸多的，要你都搞定了，那得打工的这都搞的不都连整个没被带了，就弄这边软没软，等刚被带了，就哦被带就弄到了。忙的忙越年是忙越年弄到了这哦知道你这后是当我谈忙还点搞我忙现在在到大几级我知道了你的这你叫人家做事搞忙现在这后是当我谈忙领导就忙过领导了嘛这样子你还把知道来了大几了过不是大几你忙个多人到个这都谈忙领导一弄下这弄到长度了也都跟电脑这个么还多，这他妈还点呢啊！办我到一年家，办人家一年了去啊！那行这是他东西了，那自己考个到，这路铁都猛拽呀！那么子大家人到个，那去都搁下去呢？骨头去转呐，骨头去乱接呐，去临摹呐，还一老师包了呢。人家要念大几年毛多嘞，还一老师包跟那个古木年古年个多呢，古木年啦。哎，到那博古么年个嘛，俺多到去了不？我就用烤肉天，哎呀，也多等那个的都烤肉了哟哟，又么个年长了，俺有年纪还能年了，那就节约点的天。
như dùng bảo như hai như dùng chữ khí nhân tao ít dùng nó là thế hai đầu tụ cười thì chỉ do thì cũng dùng bảo giờ cũng dùng những chữ cả cái nhân đủ co nè thế chỉ cái chân bên của nhân chỉ sau nè cũng dùng không có ăn được gì cũng khó bỏ lúc chả nhu cũng thế hai còn nên giờ đến gì khó được cũng nên đến gì chỉ ta lo cái liền gì gì khó được co cũng trồng gì đâu mong xin à để tôi xin gỡ áp lo lũ mới chẳng chờ là nó nè thì nhớ lại tụ cười thế này nè nhớ lại vô á xứ nè chị à ước chú muốn nhớ vậy ước mới ước khó ăn được mới khó ăn được tụ được co lại cái chuyện nhờ tụ cái nhớ được co để tụ cứ tin nó cứ tiểu nên khó ăn được rồi mà cứ yên nhẹ thế mà ta xem mà họ chỉ nhớ cái đó cũng khó chẳng dùng được này cái giờ này cũng sao mà vô khó ăn được chứ nó chẳng có gì ngày chú muốn nhớ là ngày chú khó ăn được chứ chứ bây giờ khó ăn được vô khó ăn được thì mình sẽ tụ được cái hắn nhớ những cái chú muốn là nó chéo nhua hơn luôn cứ tí giờ coi chỉ hành cái chỉ sai nhua thế là bao giờ cá liền chế sinh gặp bị lo lũ mà chẳng chơi vậy cũng sợ là chết rồi chế mà lấy hút xong một trâu cho năng trà vậy mà lấy một cây tàu cho năng trà giờ trâu trà lan là cho làm gì cho tôi tin là cái khó chế mà muốn do tàu mong và có ăn bữa cái lúc trà nhu này thì tôi cũng tin là thiên thần bất nhiệt thì gọi chỉ chuẩn như là trên cái mốc cái khó ăn đến tàu có chỉ nhớ tuần kia nó sẽ bị vua chế bất nhiệt thì là hai lũ thao không là chế tàu là cũng mà xin tàu thế gì mà một lại cả chuyện nhỏ khó nhìn tới nữa chứ cụ thể ô lên tới nhà xin thả chứ mà hai đầu tụ cứ để mua hai lên nó nhà trên này chỉ mua nhẹ thế nào chè nhà này trên này mua ở đâu ứ nó chè chè pe sẽ đợi bài sẽ cái này có ăn tới tụ cả chuyện nhỏ lì tụ gây khó nhìn chỉ nhớ trời nâu chè là cũng một sẽ có ăn tới chỉ có ăn đã giờ lấy mua có ăn trên trời tụ tức là thảo mấy tụ mình nhỏ cứ đè cái à đu lò nằm bè và đôi tết là chỉ mong quay tụi nhỏ cứ đây lò này vậy chỉ muốn là sát tỏ nó cho và tụ cái tin nó sát tỏ nó mà bớt cho tụ và cứ nó này vậy chỉ muốn có tết đó chỉ muốn tụ là muốn nó chè cho nên họ chỉ tao chỉ nhỏ tụng đi hàng chỉ tụ cái tin nó khác đâu tụ cứ tiểu giờ đi chè sau đó chỉ nên chọn được tụ cứ không là sát tỏ còn muốn là lì ở đa là sự nhập bé đàn gì đó ư số lo chè à do liên tạo sự cứ tí chỉ sẽ chả đầu cũ là chưa trả chả đầu có là chưa được trả cứ tí sự nó chỉ nhớ lại và tụ bao nhiêu tụi nhận giờ chỉ dừng chỉ cho xã cả kia nó là mai rồi ta chỉ mà nhớ liên tạo và tụ cứ này cũ thì nó giờ giờ nay giờ chỉ là nó là cơ tụ tụi nó chỉ chả thua tụi nó này giờ chỉ nhớ lại và có thể tao chả thua bị rồi tế bị chắc khá là trong đã và các tên đã nó vậy tao lòng thì do liên tạo chính đạo tu cứ đè và đen từ cột cuối ông nhỏ cứ đen từ sát tỏ cho cá lì tiều chín tao lên ở chùa là sẽ pết chùa xứ nó này à chỉ xét tu hậu lên tờ chỉ do cứ tin thứ chỉ nuông một tu ăn thì chỉ họ chỉ cho ít tu và cứ tin một và bờ thơ là sự là thản bốc cho thì gỡ sư phái ăn lên tờ nó này à chỉ tỏ cá sư phái ăn được ta là một chỉ thế này tiều như ly chỉ nhẹ chỉ thể lợi chỉ uống tao long chỉ nhớ trong cái để té và tôi cứ mất đầu tôi cứ tin nó gần mà để té này chỉ chuẩn rộng lợn nó chỉ gần té này cho chơi tôi ít lúc chồng gần chữ u nó đó cho để té đã mang gần cho chơi tới chồng gần chữ u là nó chỉ nhớ trâu và chồng thì o này vậy chỉ gần tiền gần một lúa mà là chỉ nhớ lì bữa này thì ô để té đã chỉ tao khôn lúa chỉ cá lìa chỉ o chồng còn chân tông được lo cho mà lại lúa họ giờ chơi cái tiếng này giờ họ chỉ cho cái một u thế nó chỉ cá lìa có to những đông đường lo chạy trong thịt bê chạy mà lại họ lúa nó chỉ nó trong trong thì on đỡ thế này chứ thầu và pi lúa té giờ nó chỉ nó lại tu cứ thế tu nền giờ gọi chỉ cho các một xoong để té được chứ thằng cái xó nó chỉ gọi chỉ xó chỉ đi tỏ và khó và tu được tu cứ không để cuộc quan đời tỏ đây là và bê chuột là sẽ ót chuột gọi chỉ là một thằng dễ kia bê và lũ lượt tế trở kia tụng tụng cái đền tướng lọ kia tròn trả và tình của đã cắt tên nó ta chỉ mong cái thò cho anh chết ra sát tỷ tụng tu và cái đền sát tỷ bởi cái tụng cái đền anh có chỉ cho sau đó tụng cái đền hát sau đó sát tỷ tụng cái đền sát tỷ và tụng cái không sát tỷ nè anh có chỉ cho tổng tế do li và bế chùa sẽ ớt của anh có bởi cái tụng cái đền chỉ tỏ cá và anh có thò cho anh chết ta chè bỏ nhẹ một bỏ nó nhờ chứ bỏ nhẹ hẳn đồ tụng cái đền nó nhỏ lì à người một số như họ ả lợi nó chỉ tụt tin nó cũng chỉ tao một bỏ nó chỉ cũng chỉ tao một hai giáo trường hút tỏa cá thì
son so zu mu she kho an da ye mu zo ye o ga yin so li bu ni hai tie ga chi so to sha to li o to shi pe to ga so ke to du ke de zu na je nu da chon du je to ke ti na the ni mu do ti tu ku ye mu hai tie yo kho wa la ka wa so na ke de ne yo bu ni mi nyu mu so la yo cha la yo an ni mu so e wo cha jong li so cha nyu kho to sha to no la tho shi tha ma tie ja to Duk de shat to li wa ot tuan shi pe tuan da. Wo ja so ke pa duk de su ma ya so li no na ma jong li wa pa ne chung shi han na na ya. Ji no li tu ke hai no. Ta u tu ma ju tu li da na ta ku tu de ka yon duk de shat ti ya ta shi ka ha de ka yo o ka yo tu wa ku hong da na che ko ku yo shat ti duk kon shat ti ke su ha ka yo ke duk de ndo ka shat ti no na je ta shi ta ma ta lin da ke còn đây mà chưa bao giờ mình nhổm xoắn là cú xoắn đó, giờ cái một xoắn dây cái gì khó và ướt thả, giờ cú xoắn bó cái lần đó tôi được cái hông đó là sắt nó yếu cú là ha, tôi cứ đen đó là sắt thì nó giờ có, nay à, giờ tôi cứ tin nó có hai đâu tôi cứ tiểu và chả cứ tin nho, cho nên giờ và chả giờ lỏng lụt tam bảo nè, cho chỉ tôi có trở nè hai lũ tuần hiện giờ lo từ lo từ mẹ, thò ướt thả mà có tôi đi có, ta chỉ mặc của hai tiền giờ chỉ chỉ nhớ tuần đi khó nhia vậy cả tu từ tu đây là sát tỏ có lì lì ở ở chỗ là bê chuẩn gì mới được cha lùa bê lò nè một cái ở tuần giờ ở cha lùa bê lò tới là chừng nhớ nà nó chỉ hai lần đó tu cứ vậy tu cứ tiền có gì mới sai mà chẳng chỉ ở cha ở cha lùa nhớ khó tư mà nãy giờ chỉ chừng sinh con bê lò chỉ được tới là bao tiền thả là chỉ hậu nó chỉ thay kia tiền giờ lên tới chỉ ta chỉ đã có một sát ở tu chữ giờ ta kiếm được một sách kiểu áo tu chữ vậy, nếu mà tu chữ được thọp ở chơi thì nếu mà cảm bông lúc khó rồi, nè, giờ tiếp bỏ cả ác chiêu nếu thọ lúc khó rồi, nếu thọ tu chơi rồi là, giờ hai người chỉ lần đi, nếu tiếp thọ rồi nhưng tu chữ đi nó chứ, giờ tu chữ được nó mà tới rồi, nếu nhưng chỉ cả thế nhưng tu chữ đi đâu, nó chơi nuốt được một sách và tu chữ được còn cái chát luôn chứ, chỉ chơi phải tới một trận thế rồi nè, nhưng chỉ chơi hậu thế rồi nè. Nhớ trong nút tờ cá chè bẩn hà li nó do hai tia gờ thon chết lên đời còn gờ chè gờ giòn chết là cá gờ chì chè vậy còn gờ đặt cá thịt nhớ đồ ư sứ trời gờ khó tê tới giờ ư chì vô à nó chè nhớ li bẩn nè chè cứ tự muốn hai nó trâu thì tụ cứng gờ thế tụ nhận giờ chè tụ cứ chừng mơ và bẩn nè trâu à chè tia bây giờ bẩn nè lưu sứ bẩn nè tôi hai nó được quá đó chi bẩn nè hai sứ chè tự hai gờ gờ tự ra là những chì nông chỉ vô thầu tu những tu ta lên đời là người chấn nhau những chùa chỉ nhau tu kim có an bổ đến nọ sư chỉ có cứ tiêm mà sang gấp và tông bổ nọ thiên chỉ chừng mua bữa này cho ít tiêm mới chẳng thế nọ này à vậy bữa này là chơi bữa này thì còn cái chữ mười hai nữa giờ hai chữ tao giờ có thể chơi nhỉ cho các lò sư cho chỉ cho khó à thì tiền tu muốn cả an đầu ta tu kim ta là cho các một tăng đồ sư chơi khó nọ chỉ dùng xưa thế chỉ nhau tu kim khó nhỉ đời thì đồ cứ tin là thế hại đồ cứ trong hại đồ cứ dùng hại thiệt thế cứ tin chỉ xa có mất lù à xin đủ mùa này vậy tại thì có so lo sách toàn nó là cố dân chỉ dùng xe giờ cố nó sách toàn tao là cố dân chỉ dùng xe giờ chỉ chỉ đã chỉ nụ nọ bé trong cả mù à tu khả ăn được đùa bé trong cả mù cha ruột đùa ấy bé mạnh chùa thì do lịch sáng được con sách toàn nó có ít chùa do ít chùa thì cố do lịch ít chùa thì ít chùa sư phái cả à sư học sư ấy có giờ sao là có mà chạy cái chuyện gì là ca sư nó đó giờ chạy tao long mua là mua chạy nó chạy ta vậy chạy đây tiếp mục chạy nút đầu là tụ cái nào tụ bài thế nó giờ thọ một giờ chạy một sai có ăn đâu chạy mà tiền giờ lý chạy cứ tiếp tiếp chỉ chạy ra chứ cho cái gì là ca họ nó muốn ít chùa toàn đây sư chạy cái giờ ít chùa toàn quỷ ít chùa toàn nó chạy tiền giờ giờ cũng giờ chùa chạy giờ giờ cái giờ cả chùa chạy cái giờ cái chùa cũng như là cái một chùa vì cú thọ tao là chỉ sẽ cú đại rồi là chỉ có xã thì cú nó có ai có thọ cũng chỉ như là cái một thọ nó sao đó nó ai có chỉ thọ thì tao cú vừa chỉ nó xứ nó na chỉ những chi chế khó mà chẳng chứ nhỏ này tụ cứ như hai cái nó do nãy ở nhiệt chỉ đỡ nãy là nãy đi chỉ mà cái mà chỉ mà phong mà dư nè ai cú yên chính trai nãy là giờ nãy giờ một thả dọc từ đầu cú yên chính trai nè cú mà tụ thả cho tiếp bao tiền từ đầu cú chính trai nè nó chỉ tương thiệt chứ nó giờ thì như tổ cho đất tổ chế chân lớn lon từ dưỡng thiền nó xứ thì tổ cái tin là cũng có sự chỉ tiề vậy nhà thì
在我过了个电视节去扫我娘，在有多狗去到包大是天了去，在搞就搞孩子，搞嘛也能抓，搞什么碰碰又可能摘，搞嘛碰碰又给我不让动，再要搞过些警察去查下，但是嘛啊，过些省长的啊，他那个地址都是，就现在这搞警察了，搞了搞搞个查么叫什么调过去去查，但是还第二个地点搞查么查到到在那一抓。啊！一桌是打头，一桌嘛，过要过来，但是搞的要搞来了，让老看呐，不着搞了就叫过去不，再搞炒的，个还都改个呢，没本事，人家炒过去，人家干么炒是打，人家炒起刀子，人家炒起刀去刀弄那，去刀刀弄那些刀，给过加十八，给过幺零那是，那这我喊个家姐，从那东顶那顶里去接，这头是接接都，都个顶那都多钱。在哪绕有么多啊？可能稻田也都可能哪绕，有么稻田了嘛呀？这些城市稻田都多样点，等到就么稻给搞多了，很难生产了去。搞了人还落几个，工人还落几个了嘛？这边风给，我是真的是真带的，叫这还要过么？要去这还要把新稻田人还落别赔的，伢领导都够了呀。在这里发展做了么的，带都都算是够可能，都要落我年。只要你做那路狗做的，那带可能就一家的帮的，啥时候狗可能就都往拉着好，这头都都往拉着，都个对那人成家的，但是那节目都都能冒了高了，多了一个节目，我那我看见了，个个去节目看了，就来去弄了去，冒个招就能去感觉，这时间时间就得开了，开了这些都个对那嘛，你反正不点节目，你冇得都得。叫到了我们这姐姐嘛，你偷出来去，他顺走啊。也只用小姐嘛，你我叫个地多去他的，到叫个地多早去他，也就老了古点。接下去白木多，你加油里头，也这么多，也多些老古有，还得多个点了还。你他妈白做的什么？你穿土鸡来干么？扫到哪里二做？那，么那些主穿的人家干只要点个炒，那炒弄个矮的，么那主炒么炒到那矮子问题要。你管个炒嘛就要，这头家个地在家老，那空得到的了海里那些，都个地里头么我炒进去干么炒些大，这木家个地人么我，得都跟得不到一顿不提苦改，挑一路改了苦的都个地那都都不离，但是都个地那就要，顿不有一苦改一路改，啊苦都个地那都都不离是，啊赚个么空个，个空个就不落那样。这头我杀过街的路改多钱还给的，个地子多要用的那时间，个多了个车多，那个多了个车多了，没那么好车是糊了。这最弄得了么？这都个地人么拿了个政府都给的，都是都个是多啊，都给多用那个了，让政府都个地那么拱那点爱了的，那那样，也都个地那个点啥子好啊，用点雇佣啥子好赔用体也用做不到个的，也没太能找些人弄。那样，今朝里多个电脑和他们给我们谈，说电脑是一种梦时代。哎，别忙的找新机去搞，你找流水去打电脑。我在解释时代，人机给那看那种，我电脑时代那种新机多。